tam fľašu. Dole. Kurva, to si to tak, ne? Olivka v tom bordeli. Daj nám fľašu. Náš Pavel. No, dobré. Rochniak. No ale dáme si hrušku viacerí, nelen ty. Double. Double. Double oné, víš. No. Musíš po španielsky. Ale po španielsky neviem. Ľahko ukonaj. Ľahko ukonaj. Že problém? Že problém. Zajtra uvidíme. Vyhrážky. Zasekla sa, že Vyhrážky. Ježiš, spomenul som si na teba 3 dní dozadu.